Sa bula vinaka tale, veikidavaki tale tiko yani ena bogi vinaka nikua. Taumada vakavinaka vua na Kalou levu oqo, bula rawa ni da mai veirogoci damu tale kina ena ivatavata vinaka oqo ni Na Veivosaki, ena kena ikarua ni wasewase se episode. Oqo na veivosakitaki tu ga ni sasaga, noda veivakararamataki na kawa iTaukei ena vuku ni so na vanua e dau buawa tu vei keda, vakabibi ena veiyaubula eda taukena tu na kawa iTaukei. Keirau vakabula tiko yani kina tiko ga na noda vulagi ena bogi vinaka nikua. Keirau a nanuma me keirau a vakatilou tiko yani ki na veiyavu tamusaka vakaturaga ena yasana e 14. Ira na kena veituraga tamusaka sa keirau vakatilou tiko yani, keirau vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na luve i Viti, na vanua cava ni sarasara tiko mai kina, Viti, veiyasai vuravura. Sa vakabula tiko yani na vatavata vinaka oqo ni Na Veivosaki. Ena rawa ni kauta tiko mai vei keda, vakavure vakasama tiko vei keda, me rawa ni da sasagataka tiko na noda toso vakaitikotiko, vakavuvale, vakatokatoka, vakalewe ni dua na mataqali, yavusa, ka na koro, yasana, ka na qai rawa ni toso tiko kina na noda vanua vinaka oqo o Viti. Io, tiko qo na noda vulagi, au kila ni sa na raici koya tiko mai, Ratu Meli Loki Tunisau. Noda vulagi tiko na macawa sa oti ka keirau kuria tiko yani na veivosaki ena veitalanoa ni Na Veivosaki ena bogi vinaka nikua. De na daumaka me na vakabula mada vei keda na noda vulagi. So beka vei kemuni sa qai sarasara tiko mai, sa qai saravi koya beka vakadua ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka Ratu Meli. Ia, bula vinaka kaqu. Ni bula vinaka na lewe i Viti ni dau sa ni taleitaka tiko na vakarorogo tiko mai na macawa sa oti, sa levu sara. Keitou sa mai raica tiko na levu ni tamata e kauwai tiko baleta na noda kawa iTaukei. Io, au vakabula tiko yani vei kemuni, ni bula na veituraga ni veiyasana, yasana e 14. Ni bula mai Rotuma. Kei kemuni kece na itaukei ni qele, ka vaka kina kemuni tale ga na iTaukei kei Viti. Da vakataukei keda tiko me da taukei kei Viti. Au vakabula tiko yani vei kemuni. Au nuitaka ni bulabula vinaka ka na dua na porokaramu vinaka keirau na vakarautaka tiko me da na mai veiwaseitaka na yakavi ni siga edaidai. Sa na soli kemuni tale vei turaga wekada qo. Vinaka vakalevu Ratu Meli, au kila ni keirau veivosaki tiko, au na dre mada mai na noqu talevoni. Na iwasewase ni noda ivosaki ena bogi vinaka nikua, eda na saga me da raica mada yani eso na taro era tarogi tiko mai ena macawa sa oti. Ena gauna vata sara ga qo na macawa sa oti, levu na vakavinavinaka, levu na veiwasei ka levu tale tiko ga na taro e gole tiko mai. Mai vei kemuni sara ga ni sarasara tiko mai. Vei keda kece sarasara tiko mai, vakabula mada ga mai. Ena vanua cava o sema tiko mai kina, e veiyasai Viti se veiyasai vuravura cava o sarasara tiko mai kina. Ratu Meli, au vakabauta me kena gauna oqo me da tou raica mada kina eso na ivosaki ko lako tiko mai na macawa sa oti. Vei so beka Ratu Meli, era sega ni vakarogo na macawa sa oti, era ni vakacaca mada ga ni ra ni talanoataka mada ga se probably just skim through so na ka keitou a pick up tiko mai na macawa sa oti, ena vuku ni ulutaga ni kena maroroi se kena kilai na veika eda taukena tu ena noda vanua vinaka oqo o Viti. Io, vinaka, macawa sa oti tou a goleva tiko na veika baleti keda na itaukei ni qele. Se na noda dodonu vakaitaukei ni qele kina na noda qele. Keitou a tara tale ga na ulutaga ni baleta tiko na noda dodonu ko virikotori vakalawa levu ni matabose levu kei vuravura. Tale ga dua na ulutaga tou a sa tara na macawa sa oti. Au vakabauta ni sa na matata vei ira na dau vakarorogo na ulutaga ya baleta na ILO Conventions 169, e? Indigenous Right Convention. Right. Tou a tara tiko na macawa sa oti, kevaka e so na vinakata me rogoca tale, rawa ni rewind tale na nodatou veitalanoa na episode 1, episode na macawa sa oti, e? Sa tiko kina na kena ivakamacala. Vakabauta ni macawa oqo, au nanuma me keirau na veitalanoataka toka so na taro, sega soti ni matata vei kemuni, na so na ka ko ni vakatarogotaka mai na macawa sa oti. Vinaka. Ia. Vinaka vakalevu Ratu Meli, au kila me da sa na lade mada ena taro. Toka qo e vica na taro tiko qo, e so a sara na taro nei Sami Tura, ena vuku ni nona qai lai liaca. Sa dua tani tale sa tawana tu na nona lisi. Au kila keitou sa talanoa kina vakalia na macawa sa oti. Ia. Au a nanuma, Ratu Meli, me tou a ladeva mada yani na taro oqo nei SY Ravuwale. Bula vinaka na wekaqu SY Ravuwale. Ravuwale, vosoti au, au sega ni cavuta tiko na yacamuni, me ka ga ni vola tiko ga na Facebook. Vola tiko mai o koya, Ratu Meli, dua ga na taro. Ratou na Fiji Pine. E vinaka na nodratou ivakatorocaketaki? E a toka ga na vanua e cegu tu kina. Kila qo beka era na vakatuka ni qele, va tiko na nodra veiva. Se cava na ga ira vaka tu na investors o ira qori, e? Tiko na investors nodratou na matanitu, tiko na investors mai valagi. Dua na ka me da nanuma tiko na taukei ni qele, ni se bera ni da cakava dua na ka, me da raica na cava soti mada na iulutaga se na agreement e tiko vua na nomuni ivola ni veidinadinati kei ira na investors, e? Fiji Pine sara ga ni dau rawa ni wilika ni o koya e dua na investor mai teitei vua na noda tiki ni qele. Me rawa kina ni long term beka o ratou, baleta na pine e dau balavu toka na kena yabaki. Me na qai tamusuki, me da qai raica kina na kena vinaka. Io, na vakatau vua na nomudou solia me lisi na qele, dua ya. Kevaka me ratou teitei ga, me qai tiko na agreement, io, na vinaka tale ga ya. Me qai cava na macala na gauna sa caka kina tatamusuki. Na cava e tiko na gauna ni tatamusuki. Io, tiko tale ga kevaka ratou sa lisitaka ga na Fiji Pine na qele. Sa li koya tukuna tiko, e, tou dau ni kovukovu, tou teitei kina. Io, kemudou sa na waraka sara tiko ga na lisi, lisitaka tiko na Fiji Pine, e? E vakatau tiko vua na agreement cava, na imatai ni gauna a caka kina na, io, e vinaka na investors ni Fiji Pine. Kevaka me dua ga na veidinadinati vinaka dou a cakava na imatai ni gauna. Na gauna qai lai so dau tamusuki vaqo na kau, dau tiko na commission, e? Dau tiko na commission, dau solia na vica na cubic feet, e dau solia vua na taukei ni qele. Na dua na agreement ya. Ke vaka tiko ya, e na vinaka, e vakatau vua na levu ni eka na Fiji Pine, na ratou na Fiji Pine, solia vua na taukei ni qele. Io, e au dau tukuna tu e au. Gauna oqo, keda na taukei ni qele, me sa da saga sara ga, me da teivaka na noda qele. Dina sara. E levu cake sara na ilavo iko na rawa ni rawata se makubumu mai na ka iko cakava ga nomu qele, se mo solia tu vua na dua na investors vaya me mai. Baleta na teitei au vakabauta ni sega ni dredre vei keda na cakava. Dina sara. Sa tu na Ministry of Agriculture, sa tu na veivuke ni matanitu vaya, o ratou na tiko, o ratou na dau tiko qo i Colo-i-Suva na, cava na forestry. Forestry. E? Eda kere vakasala mai kina, kere veivuke. Lai kau mai na itei vei iratou. Da tea sara ga vua na noda qele na noda na kau cava me da. Ya taudua na ilavo vinaka taudua. Mai na solia tiko vua na Fiji Pine, au sega ni tukuna ni ca ya, e vakatau vei kemuni. Na veivuke e rawa ni soli mai, me vinaka ga na agreement. Kevaka e vinaka na agreement, vinaka. Io, o yau na noqu rai o yau, sa kena gauna keda na taukei ni qele sara ga, me da qarava na noda qele. Da tea na noda qele. Na cava ga da rawa ni tea kina, e vinaka cake sara na nomu, na ka o na rawata kina. Dina sara. Io. Io, koya ga na au na sega ni kila na cava na agreement ratou cakava na Fiji Pine, e? Da nanuma tiko ga na kena duidui ya. Iko na solia se Fiji Pine se cava ga na investors. Iko solia kina me tea na nomu qele. Mai na nomu a tea ga o iko na nomu qele. Rau duidui vakalevu ya. E? Beka ga na ka au rawa ni sauma na gauna oqo. Tikina. Totoka vakaoti, Ratu Meli, au kuria wale ga, e? Ena vuku ni Fiji Pine, vinaka vakalevu na Fiji Pine na veiqaravi levu na kena vakacokotaki tiko na kau, vakabibi ena vuku ni taravale kei na veika eso eda dau qarava ena noda bula ni vakatorocaketaki. Dua na vosa, au kila ni na vakarorogo tiko tu na Fiji Pine. Dua na vosa tou vakayagataka ena wale siko tu kina na yabaki sa oti, se early this year. Na dua tale ga na arrangement keitou a cakava tiko. Qai dua na ka, dua na vosa tou vakayagataka, na rua na vosa, na green gold. Green gold, na vaini, na paini, ni sa tu, e? Ni sa dina sara. Io, da qai vakasamataka, o sega ni taura se vaka ni tukuni tiko na agreement, e? Io. E vica na pasede e gole vei ira na taukei ni qele. Io. Na dau raica tu ga ni dau caka tu na kena veisolisoli, e? Io. Na nodra waqa ni vola, io, na kabani. Au kila ni a sa dua tale tu beka ga na kabani ni nodra taukei ni qele ni veipaini. Au vakasamataka, au se vuli tiko na tabu, au dau raica tiko na lori ni paini. Ko ra dau usana tiko na chips, e? Io. Dau lai pine land owners. Au vakabauta ni duri tiko beka, rawa ni dau beka vakadodonutaki au kevaka se cici tu ga na kabani ya. But au, beka so na ka rawa ni cakava ni na tukutuku dina au wasea tiko na noda vulagi. Da raica kena gauna ga me da Sa teivaka ga na noda qele. I think you're cutting off the middleman, e? Yeah. So let them buy from you at a market price. Buy from you. Yeah. And you make more money out of it, yes. Yeah, got it. Dina sara. Au kila ni ya e dua na, au nuitaka ni sa na saumi tiko na taro ya. Yeah. Keda na vakarorogo tiko mai. Au toso sara tu mada yani na dua na, o sega ni vaka e taro, e vaka tu ga e dua na statement e vola toka mai e dua na turaga o Mes B New. O TLTB, se o iTLTB, e noda business arm na iTaukei. Sa keda raica tiko ni ratou sa via business ga vakai iratou. Au sega ni kila na kena dina ya, Ratu Meli, kemuni beka na qai rawa ni talanoa kina. Vakacava me ratou vukea na veimataqali kei na yavusa me ra vakabisinisi, me rawa ni ra cakacaka ena nodra dui kabani ga vakamataqali kei na yavusa? Cava mo ni rai ena vuku ni vakanananu? Io, na tiki vakamacalataka oti vei Qarikau, na gauna ya se manager tiko kina na turaga qori, Kanto Qarikau. Ena vuku ni nodratou veivuke vakalawa, meu sa vakamacalataka tiko na ka keda cakava tiko me vakalawa tiko. Ena sega ni rawa ni dua na ka eda cakava tu me qai sega ni vakalawa. Io, na lawa ko tiko na benefit. Kevaka dua na benefit ya, dua na ilavo disi, ratou veivuke kina TLTB, meda vaqara na loan se da cava, e? Meda rawa ni cicivaka ga vata kei keda na noda business. Da lai loan mai na FDB, da qai mai cakava na noda business, qai guarantee taka na iTLTB, e? iTLTB. Io. Ko beka na taro na lako tiko mai vaqori. Ia, na gaunisala ratou na veivuke kina o ratou. Me rawa ni da qai reap-taki na benefit dina ni noda business. Baleta na business na sega ni rawa ni o vakaciciva kevaka e sega tiko mada ga na nomu working capital. Tiko nomu qele, e sega nomu working capital. Ia o cei nomu investors iko kauta mai, me rawa ni mai drau tosoya vata nomu business, e? Dina. Ia, dua na gaunisala rawa ni veivuke kina na TLTB, baleta ni sa tiko na noda lisi. Biuta vata na noda lisi, se mataqali, se cava, biuta vata. Vaka keitou dau cakava tiko mai ya. Ni bera ni mai wasei vakayadudua na gauna ni Fiji First, e? Right. Io, kevaka me ratou lai vakalesuya ga na iTLTB na tikina ya, me rawa ni biu vata na ilavo, dua na mataqali, okay, nomudou ilavo sa tiko qo. Dou rawa ni, keitou na guarantee taka nomudou loan, FDB, cava dou via cakava. Qai laurai na tikini qele me ratou vakadavora kina na nodratou, cava na vanua me ratou biuta kina na nodratou service station, se dua na bisinisi cava ga ratou vinakata. E nodratou dela ni qele ga. Nodratou dela ni qele ga. E, vaka na car wash, levu sa cakava tu qo na car wash, e. Sa levu na motoka i Viti sa ra vinakata me ra sava. Ia dua na bisinisi vinaka, e, roadside business, sa dua na bisinisi vinaka. Baleta na customer sa ra cici tu ga i bati ni gaunisala. Ia dua na gaunisala e rawa ni veivuke kina na TLTB me ra vakaduria na taukei ni qele na nodra dui bisinisi vata kei ira. Ia veivuke mai na nodra ilavo ni lisi. Sa qai guarantee taki ga na kena saumi tiko na loan mai na nodra ilavo ni lisi. Sa ra cici tiko ira sa na qo. Dina sara. Ko beka na, na vakalevu, Ratu Meli. Au kila ni e levu vei ira na taukei ni qele e dina sara ga na vosa ni tukuna qori na ni sega tu ga vei ira na capital, e? Io, working capital, io. E levu beka na vakarorogo tiko mai na nomuni cavuta tiko na vosa qo na guarantee. Io. Guarantee. Rawa ni unpack taka ga vakalailai se cava na ibalebale. Vei ira beka eso ra taroga tiko na cava beka na ibalebale ni guarantee. So beka ra vakarorogo tiko mai na veikorokoro. Era na se bera beka ni se matata vei ira na guarantee vaya ni dau soli tiko ya me dau vakabibi kevaka e dua na ka e mani yaco, e? Io, na guarantee ga na vakabauta kevaka au cala, ia ni qai macala na, vei au na guarantee na vakavitaki na ivakadei. Ivakadei. Me vakadeitaki tiko ni o iko na sauma na nomu loan, e? Right. Kena ibalebale guarantee taki na bisinisi qori ni na saumi na kena loan. Right. Kevaka da lako na baqe, ratou vinakata, okay, cava nomu guarantee? Okay, noqu guarantee, na ilavo ni lisi sa tiko ya. Right. Keitou sa na cakava dua na agreement. Vua na NLTB, keitou sa na sega ni taura neitou ilavo ni lisi. Neitou ilavo lako tiko mai qo e 1000 beka dua na vula se 2000. Sa na lako i keri. Ya na guarantee gona ya. Se na ivakadei. Ivakadei. Cava nomudou ivakadei? E? Ya. Baleta ni koya era na vinakata tu mai, era na lending institutions, e? Koya era vinakata tiko, e? Io, ya, kevaka me ratou rai vakavinaka na iTLTB, e rawa ni ratou cakava na ivakadei ya. Me qai rawa ni ratou dau vakaduri bisinisi kina o ratou qo. Io, au sega ni kila na cava e tiko vua na TLTB na na lawa na gauna oqo, baleta au sa mai dede tiko mai Amerika, au sa sega ni kila na cava soti na amendment ni lawa. A sa vakayacori tu mai, e dau amend-taki na lawa. Cava na edition ni lawa sa tiko na gauna oqo. Mai tekivu mai na Cap 133, 132, ko a cici tiko mai. E, baleta vaya sa levu na kena veiveisau na amendment ni lawa, e. Ke rawa ni vaya, ena vinaka. Me kua ni lease-taki na qele. Me ratou solia ga mai dua na working capital. Guarantee-taka na iTLTB dua na loan vua na FDB. Saumi direct ga i kea na loan. Lako mai na ilavo ya. Vua na, tukuna mada, ni tara na ka ya da vinakata na material ni taratara. E, Vinod Patel, se cei. Taura mai kina na material ya. Ra kena isau taucoko vaya, cakacakataka na costing ni ka taucoko ena vinakati. Me tara kina dua na service station, e? Se dua na business cava ga ra vinakata. Ia, koya beka na guarantee, e, baleta e levu e guarantee-taka na qele. Kevaka lease-taka, io, e a sa biuta taucoko ni kaukaua. Io, dua na guarantee vinaka, kevaka o guarantee-taka ga mai na nomu ilavo ni lisi, nomu income, ni mataqali, se yavusa sa yaco tiko mai vei kemudou, e dodonu me saumi tiko vei kemudou ena veivula, se veivula ono. Koya beka na guarantee beka ya, e? Rua na mataqali guarantee, dua na guarantee vakailavo, ni sa tiko na income rawa ni roll me vagataki ke, se o guarantee-taka nomu qele, kevaka e io, ya sa biuta tale i taudaku ni kaukaua, io, mo na sauma. Koya mo na sauma sara ga mai vua nomu business. Io, koya oqo e sauma mai through lease money me direct vua nomu payroll. O qai vola vakaivola. Io. Saini kina o iko. Saini kina o dua beka na, o turaga beka se turaga ni vanua. Se talatala. Se o Roko beka. Ia, vakabau tiko, se rawa ni dua na, era vakaveisosolia. Au sega ni vakabauta ni rawa ni vakabau, e. Baleta na ivola veitarogi vanua sa tu ga mai na kena itukutuku o cei na turaga. E a dua na ivola, e vica na ivola tiko qo. Vola i Kabula, sega ni dua na itukutuku tiko kina. E a volai ga na ivola i Kabula me da taukena na qele. E levu na gauna oqo sa vagataki tiko na ivola i Kabula me digitaki kina na itutu vakavanua. Ia, cala tiko ya. Na itutu, ni tutu vakaveitarogi, na itutu vakavanua e digitaki mai vua na ivola bubuluitaki. So e yacana tiko na evidence book. E laurai mai kea na itutu vakavanua, e, se o bete, se o turaga, se o cava. Tiko na ivola ya. Mai na ivola ya sa qai dusia o cei na kena kawa ra volai tiko qo vua na ivola i Kabula. E? Kena ibalebale, o ka tiko vua na ivola i Kabula oqo, kevaka will-taka vei luvena, se will-taka vei cei, se tacina, ke dua na veileti e yaco, ena lai wiliki tale na ivola levu oqo. Na cava na precedence, na yacana, e, vakalawa, o cava na precedence ni tuvatuva e tiko vakaivola me ratou digitaki kina na turaga ni dua na yavusa. Se muri ga vakaveitamani, se muri vakaveitacini. Talevu na vanua sa muri ga vakaveitamani. E duidui tu na vanua e Viti. Dina sara. Io. Ka dina sara qo Ratu. Io. E dua na vanua, so na vanua e muri vakaveitacini. E vakatau tiko ga vua na custom and tradition e vakayacora tiko dua na vanua. Okay. Io, me na laurai mada mai liu o cei na kena kawa. Sa laurai na kena kawa, sa qai laurai o cei na veitacini sa vo. E a vakacava na kena ituvatuva a lako tu mai. Ia, ratou bula tiko ga na tacina. Luvena, sa mai taura luvena, sa ra vakadonuya tu na mataveitacini. Dau yacana tu na vakaburi kalou, e? Na mada levu na vanua, yacana tiko na vakaburi kalou. Dau dabe vata na veitacini, dabe vata na matavuvale. Sa qai tukuna, okay. O, sa taura o ka qo. Baleta qo, sa kena ivakarau ga vei kedatou qo. Tou sa na vakarorogo kece i ke. Se muri vakaveitamani, veitacini, se muri vakacici sobu na line, e? O, ulumatua beka ni matavuvale ya. Sa oti ga ulumatua tale. E vakatau tiko vua na custom and tradition, mai vei na kena kawa ko ratou volai tiko vua na vosa bubului. Sa na qai rawa ni matata kina o cei me taura na itutu, e? Ia. Na veileti qori au a caka tale ga mai Nausori vua na itutu gona i ke. Au qai vakamacalataka kina na tikina qo. Na precedence ni tutu vakavanua. Qo Qo na matai qo, da qai raici kea ni oti ga na ulumatua qo e taura o tacina. Oti ga o tacina, taura tale ko gone vua. Ke bale yadua na precedent sa ratou set up taka mai o ratou na qase liu. Sega ni muri sobu mai vaqo. Ni oti taucoko o ratou ni taba qo, sa qai lako mai vei ratou na luvena. Ni oti o ratou ni taba qo, lako mai vei ratou na makubuna. E? So na vanua, Ratu, sa vaka me sa tiko beka ga na nodratou vakamuri na nodratou, ulumatua, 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 era qai raica beka sega. Se bula tiko ka, o ratou qai veiviritaka. Io. Qai ra lai veicoqacoqa, ra sa qai veicoqacoqa. Io. Ko beka o rai so na vagona era yaco tu beka kina qo, se vanua i Viti yaco kina. Ia dodonu me lesu tale vua na veitaravi vanua, me lai laurai mai na ivola, me qai wiliki vei iratou qo na ivola, qo na kena ituvatuva a caka mai. Qo na ka ratou dau cakava nomudou qase. E? Ke bale donu mo dou sa vakamuria na kena gaunisala. Io. Veitalia sara kevaka ni valu vei na yalewa. Veitalia sara o ni, au tukuna tale qori. Kevaka mani marama se sa lai kawaboko. I liu na dau oti sara na turaga, ke sa sega tale dua na kawa e vo, sa qai soli vua na marama. Io. Dau vaka tu ya e liu, e? Io. Na tu tale ga na, qo sa mai veisau tiko vakalevu, levu na ka, e? Sa, baleta na gauna qo sa tukuni tiko ga, sega, vakatau ga vei kemudou. E, sa vakataki tu ya na gauna qo. Vakatau tu ga vei, ko ga sa tokona qo, sa taura. Ko ga tokoni ke, sa vaka me caka tu ga vakaveitokoni, e? Ia, sega ni dodonu na kena ivakarau ya. Koya ko caka tu kina veleti Viti. Ia. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E dua na taro tiko qo, au nanuma ni qai tarogi sara tiko i muri, e lako tiko va na live feed. Levu era vakabula tiko mai, era sarasara tiko mai ena bogi nikua. Kerea na vosoti ni vaka e na buffer tiko vakalailai na nodatou stream ena bogi nikua. Ratu, me daru sa na kovuta mada na vakatotolo na nodaru ulutaga. Donu. Ka ni ra marautaka sara tiko na seni taro. Donu, donu. Ena bogi nikua, ena vuku ni kena taukei ni qele, kemuni tu mai na yanuyanu. Okay. Kemuni tu na vei koro ni cakacaka, kemuni na kalougata na veivanua. Vakalougatataki kemuni kina na Kalou ni taukena na vei na e Viti Levu. Okay. Ena vuku ni daru veisautaka tiko ya, au nanuma mo vakadreta mada se veivakararamataki nikua ena vuku ni kena taukei na qele. Taukei na qele. Ena vuku ni veiwekani ni semasema koya tu a tani manumanu tiko. Io. Na bogi nikua vakabauta ni ra na vukei ira vakalevu. Io. Na veiwekani era sema tiko mai. Okay. Io. Vinaka vakalevu. Na, e rua tiko na wasewase ni qele au rawa ni tukuna vaqo. Dua na qele vakaitaukei, dua na qele vakamatanitu, e. Rua na iwasewase ya daru na veitalanoataka ya. E qai levu vei keda qo nanuma tiko ga na qele vakaitaukei ga eda taukena tiko. Na qele vakamatanitu e duatani sa sega ni taukena na taukei ni qele. Ia, au na via vakacala na vakasama ya. Ia, na via vakacala na vakasama ya. Baleta vaqo. Sa tiko na qele ko volai vei keda na kawa iTaukei. Se da taukei ni qele na, ko sa mai yacana tiko na native land, e? Au sa vakamacalataka oti na matasao oti na ko loma ni kovukovu, taudua ni kovukovu. Sa qai tiko na qele vakamatanitu, ko a tarogi tale tiko ga mai na matasao oti na qele boro damudamu, e? Sa vakayacani tu me qele boro damudamu, na Schedule A, Schedule B land, e? Io, na qele qo, levu na qele qo a sa mai taura na gauna ni koloni, ka sega ni ra qai vakasukai tale mai, e? Vei keda. Baleta dau ni tiko na lawa na Acquisition Land Act. Na lawa ya, rawa ni taura na matanitu na qele ena vuku ni bula raraba. Ia kevaka sa sega ni vakayagataka, me vakasuka lesu tale mai o na taukei ni qele. E taura ga o koya ena vuku ni bula raraba. Ia sa sega, vakasuka tale mai. Ya na Acquisition Land Act, e? Na beka vaka na gaunisala se na gaunisala, e, bula raraba ke bale na valenibula, na gaunisala, na wavu, na ka e tarai keda raraba na bula, e? Na livaliva, na, e? Acquisition. Ia volai tiko na Acquisition Land Act, ni sa taura na matanitu dua na tiki ni qele, e me sauma prompt and adequate compensation. Prompt and adequate compensation. E? Sauma mai na kena gauna totolo taudua me veiraurau na kena ka e taura na matanitu. Prompt and adequate compensation, e? Io, Acquisition Land Act e tiko kina, e? Io. Sa levu na gauna oqo, levu na qele sa mai taura na matanitu, sa sega ni sauma. Sa sega ni cakava tu vaya, e? Baleta gauna da lai cika na taukei ni qele, sa da sega ni taroga kina, o sa matanitu, dau tukuni vaqo, matanitu. Sa tou na matanitu sa toro qori. Sa oti. Au a veiba kina vakalailai vata iratou i Tamavua, dua na qele ratou mai taura. Au qai tarovi iratou. Tarova kece na lori, na ka taucoko vaqo, sega ni rawa. Sega ni rawa ni dou na gole na taura na qele qo. Baleta na nomudou qele tiko i sana qo. Na matai sara ni qele ni qo na gole sobu i Wailoku, e. Na matai sara ni qele soli vei iratou, e ya ga na qele a soli vei iratou. Ko compensate taki. Ni ratou sa mai taura tale dua na tikini qele me vakarabataki na gaunisala se ratou vakaciciva vakadua na gaunisala. Dua tale na compensation. Compensation. Io. Solia mai qo, compensate ka qo. E vaka tiko ya na lawa ya na, ko na lawa ni tiko bula raraba, na bula raraba na gaunisala na, ia, na Acquisition Land Act. Keitou mai veitalanoa kina vakaukauwa vata iratou na gone ni Viti, o ratou na engineer, o ka ga na gone ni valagi, sa qai taura vakavinaka o koya, sa qai tukuna o koya, io, keitou cala, vosota, sa qai kere vosoti. Au vaqo, na qele kece qori, dou taura mai, dou buluta, vakabuluta mai na koro qo. Baleta qori na neitou qele. Dou sa tara qori. Baleta ratou dau kelikeli tale ga i gaunisala. Meda kila tiko ni taukei ni qele, e tabu ni volitaki na qele ya. Keitou qai caka tiko mai Tamavua ya. Qai volitaki na qele vei ratou na kabani basi Tacirua. Ko na qele ko e Ko na qele ko ratou kelia me ratou vakavinakataki na gaunisala. E dau keli na kelikeli me ra davo na lines ni FA, na livaliva, na wai, na qele gona ya ratou dau kelia. Na gauna sa keli kina ya, ratou dau lai volitaka. Io, ya tabu. Sega ni rawa ni ratou volitaka na qele ya. E sega ni volai tiko na veidinadinati na Acquisition Land Act to sell the native land. Tabu ni volitaki na, a sa volitaka. Keitou mai tarova gona ya, sa qai mai tukuna na engineer, na ratou engineer gone ni valagi ni ratou cala. Ia sa vuni na ratou sa qai kauta lesu tale mai na qele, mai lesu tale mai na koro. Sa qai caka gona na veivosaki ga me ratou na qai sauma na gaunisala ya. Ko na gaunisala vou, e? Io. Baleta e dau tiko na lali ni vanua ke sa ratou taura na gaunisala, ratou dau wili vaqo, e tiko na kena balavu, kena balavu vaqo, kena balavu vaqo. Nodratou vaka me nodratou tiko. Io. E tiko vakalawa ya, e? Io. Io, qo baleta ni ratou sa mai taura dua na qele vou. E vu noqu taro vei ratou. Baleta ya qele vou. Ia ke ratou, me ratou cakacaka ga mai na qele sa soli vei ratou, na kena vakarabataki ni gaunisala, ke donu tiko. Savasava tiko. Ia ni ratou sa lai taura tale dua na qele vou, ya sa cala. E? Koya me dou kila tiko na taukei ni qele, na cava kena duidui. Na qele taura na matanitu, vata na qele sa tiko rawa vua na matanitu. Io, daru lade mada vua na qele boro damudamu, e? Io, boro damudamu ena Schedule A, Schedule B, e? E levu a sa mai soli tu vua na matanitu gona vaqo, e? Na keitou i Tamavua na cotton fields. Au se donumaka mai na gauna se lailai kina. Se cotton fields. Au se raica na vu ni cotton fields i Tamavua. Nabua, taucoko na veivanua ya. E cotton fields tu na vanua ya, e. Kemudou taubale sobu mai kemudou raica na cotton. Na vanua ya, e. Kemudou taubale. Io. Ko na qele mai Lauvuli. Io. A caka tiko na veivakalotutaki, au mani taro sara. Dina na qele qo. Ni ra tu kina ira na sa vakatawana tu. Tukuna sega na qele qo e sa tara tu ko na council. Ratou ni na gauna caka kina na vakalewe mita. Ko mai vei ni vakadonui. Ile ko sara mai Tamavua. Io, io. Na cava dau tu ke i liu, e? Io, io. Qai tu na qai tukuna gona qori ni dau lako vovou tu. Io, io. Vovou, e? Io, io. Na nodratou na dua na kabani Australia a lako mai na gauna ya, e? Tamavua kece qo ina Reg Avenue. Io, Siri Mid Road. Io, na qele kece ya keitou a kovuta na 1899 na gauna ni veitarogi vanua nei Komai Savai. Io. Turaga na Tui Kiviwa, e? Io. Gauna ni nona veitarogi vanua o koya mai Tamavua, keitou a sa kovuta kina na yalali vanua kece qo. Sa oti ya na veitarogi vanua ya, sa qai mai taura na matanitu. na vakoloni, ena vuku ni bula raraba gauna vakailavo ni matanitu. Me tei na cotton fields, me rawa ni volitaki, me bula kina na matanitu. Io, sa mai oti na cotton fields, sa qai sega ni suka tale mai na qele. Sa qai taura vakadua na matanitu, subdivide taka, freehold taka. Ia. Qo dua na ka e dau kudruvaka lo tu na taukei ni vanua, e? Ia. Ia, gauna ko sa qai biu kina na lawa, au sa vakamacalataka tiko na macawa sa oti, 25 na yabaki e muri, sega ni rawa ni da veilewaitaka. Baleta gona ni sa yaco mai na gauna, keda sa da vuli na kawa iTaukei, na taukei ni qele sa da rawa ni raica na veitikina lalai vaqo, e? Ia, ia. Sa qai lai block tiko mai na lawa qo. Na lawa ga sa qai lai, sa qai block tiko. Vakalatilati tale. Ia. Ke qai rai da kuni 15 ke dua na ka e caka i kea. Ia. Sa rawa ga ni ko sa na raica tu. Sa na raica tu ga. Sa na dredre. Ia, rawa sara ni veisau na lawa ya. Se matanitu cava ena qai nanumi keda mai muri me veisautaka. E sega ni tukuni me veisau na ka ya me suka mai na qele me ra vatalai o ira qo, sega, o ira qo na nodra tu qo, sa koya sara tu ga. E rawa ga ni lease taki mai na ilavo, land rent, qo lako tiko vua na matanitu na land rent ni qele qo, e? Io, e dodonu me lako mai vua na taukei ni qele. Ia sa lako tiko vei iratou. Ni matanitu, e? Lako cala toka na ilavo ya, e? Da sega ni rawa ni cakava kina dua na gauna qo, baleta na lawa, e? Na ka kece ga e lawa. Io. Da qai raica vaqo na, au sa, ya na qele Borodamudamu, e dua a taroga tiko mai na macawa sa oti. Io, qo, e levu tale ga ra Borodamudamu, e levu na vanua e sa mai tauri, qai sega ni vakasukai tale mai, e. Ena vuku ni bula raraba ni matanitu, e. Schedule A, Schedule B, e. Na qele tauri me rawa ni vakacicivi kina na matanitu vakailavo. Qele Borodamudamu sara ga. Sa Borodamudamu, ya. Ia. Sa dina. Ia. Tiko tale na vica na Borodamudamu, dua na qele Kawaboko. Tukuni tiko ni Kawaboko, e? O kena itaukei sara, sa sega ni dua tale kena kawa e tiko. Bula tiko. Io. Io, au dau tukuna tu au na qele vaya, baleta i keitou i Tabua ni sa mai butuki ni tu yalayala, matai ni butu yalayala na 1899. A sa butuki na yalayala ni vanua me yaco yani tikina o Naitasiri taucoko. Au raica tiko na kena suvasuva taucoko. Na wai o Nasamabula, me lai yaco Nasinu, lai lako mai, lai cabe tale mai vaqo i Colo-i-Suva, ena tikina o Naitasiri, e? Ratou mai levu tu, ia qo yalayala wai tiko. Yalayala wai, yalayala wai, e? Yalayala wai. Io, ke siro mai Delana, cabe mai vaqo, mai Tamavua-i-wai. Siro sobu vaqo, kovuti Vili Maria, qori na vanua o Vili Maria, qori Samabula. Oi, Vili Maria. Io, Vili Maria, e? Me qai vakadodonu sobu Wainimarama. Wainimarama ko tiko qori vei iratou na mataivalu, ko Nasamabula, e levu kila tu ga Nasamabula River. Vei Vibras, se o cei na Ko nodra sobu tiko mai Vinod Patel, e? Ko dua na wai tiko ya. Ko na wai ya. Io, na wai tiko ya, o Nabuni, vua na mataivalu. Sa qai mai veiyala i kea na yalayala ni tikina ya. Io, na wai ya. Na wai ya. Rau yala kina na tikina o Suva. Na wai ya, e? Ni tala li vanua tiko ya. Ia, na vanua kece qo na sa mai wili tu vua na tikina o Naitasiri. Ni bera ni qai mai vidavidai na 1923, sa qai vidavidai vakamataqali, vakayavusa. Na veivanua kece qo. Ia. Na gauna qai vidavidai kina ya, sa tauri tu na qele qo. Ko ra tu qo, e, sa ra mai freehold na gauna qo. Ya na qele Borodamudamu, ko levu ko ra taroga tiko na qele Borodamudamu. Ia na Borodamudamu ga ya, ni baleta ni a mai taura tu na matanitu, ena vuku ni bula raraba. Sa qai sega ni vakasukai tale mai. Ia. Baleta na vuku ni lawa ga, sa da mai tao toka kina qo, e. Ia. Koya vata na freehold. Freehold. Sa qai mai tiko na freehold, na freehold ya na native grant. Sa mai volai tiko ya na kena ivola, e volai tiko kina ni ra volitaka sara ga na itaukei ni qele. Io, e a volitaki tiko mai na 1905, 1910, 1910, 1905. Ra volitaki kina na qele sa vakatokai tu qo na freehold. Sa voli vaka. Io, koya NG, e? Native grant. Tukuni tiko ni ra volitaka na taukei ni qele. Ia, sega ni dua na ivakadinadina vinaka e tiko ni a ra volitaka na taukei ni qele. Dua ya, kena iva ni ko ra veisoli tu vaka na dakai. Ko veisoli tiko qori na dakai, na, io, koya sara ga qori, e? Ia sa ra freehold, baleta ra lako mai as native grant, NG, e? Native grant mai o koya, sa qai mai ra taura o ira na qo, e, me sa ra wilika me ra freehold taka. Baleta ni volitaka ga na ka ra tukuna ni volitaka na taukei ni qele, e. Sega ni dua na ivakadinadina vinaka tiko kina, e. Ia, koya kevaka me dua na tribunal me kau ena evidence, ena qai rawa ni laurai tale na tiki ni qele qo, e. Tiki ni qele vaqo, na tiki ni qele Borodamudamu ko tukuni tiko, e. Ia na rawa ga kevaka me dua tale matanitu me vakadabera tribunal, me qai macala kina me rawa ni vakacegu kina na taukei ni qele. Ko beka na qele Borodamudamu a tarogi tiko mai dua na gauna ya, e? Io. Sa matanitu vinaka duadua, ko veisautaka kece na lawa e butuki. E butuki keda ka vesuka tu na noda kaukauwa vakaitaukei. Io. Ni vanua. Vakadeitaka tale vakalawa ni noda na kaukauwa vakalawa ni na taukei ni vanua. E so na comment sa vo. Io, io. E dina tiko. Io. Au raica vinaka vakalevu na Fiji Think Tank, au sega ni kila e dei vaka tiko na page ya. Io. Au raica koya ni vakavola tiko mai na so na ka ni tukuna. Comment mai. Io. Io. E levu sara na vinaka tiko mai era. Io. Era taleitaka tiko mai na iwasewase, e totoka vakaoti. Io. Vakavure vakasama sara tu ga vakalevu. Io. Io, qo na veika au wasea tiko qo na veika au donumaka. E, na ka vinaka kina, au sa raica, au kauta vua na mataveilewai. Au raica tiko na veitiki ni qele qo, au veileti na vuku ni tiki ni qele, au tarova na matanitu na vuku ni nodratou cakacaka e gaunisala. Na caka vakatawadonu, e. Koya au mai wasea tiko ga kina me vakavure vakasama tu vei keda na kawa iTaukei, e, taukei ni qele. Meda nanuma tiko da qarauna tiko na lawa. Sa ra virikotori tu qo. Na lawa e rawa ni veisautaka tale na matanitu. Se matanitu cava ena dabe kea. Me na lai veisautaka na kena lawa, me rawa ni rogoci tale na veikisi vaqo. E, da na tukuna tiko va na Facebook, volamata. Oi, me veisau, me caka qo, me caka qo, e sega. E sega ni dua na kena yavu ni noda veitalanoa vaya. Na kena yavu taudua ga na matanitu, meda na kauta kina. Me ra lai qai lai pasitaka na kena lawa. Gazette taki, dabe dua na tribunal, me rogoci tale na noda kisi vaqo. E, baleta ya ni meda kila tiko ni keda sa sega ni bula tiko ga vata kei keda na kawa iTaukei. Sa da bula veimaliwai tiko qo vata ira na international community, e. Ira viviti tu mai na gauna qo. E, se na veimatanitu tale eso, e, ira se cava na ka da na cakava, da na suppress taka na human rights, se da na force taka dua na ka vaqo, o ira qo na sogosogo tiko keda. Koya ni sa da cakava dua na ka, da qarauna toka. E? Io, da muria tiko na kena lawa, me vakalawa taucoko tiko na noda veitalanoa. E na savasava tiko, e na sega ni dua na veileti yaco. E? Sa matata tiko yani na veiwasei. Keirau nuitaka tiko ni vakavure vakasama. Keirau nuitaka ni rawa ni na vakavuna meda rai lesu. Da raica na veika e yaco vakavulici keda tiko. Kevaka e yaco tiko ena dela ni kena savasava, dina kei na dodonu, totoka. Ni na veika e dau keli vaki mai ena bati ni noda itikotiko. Oya. E dodonu ni maroroi, da kere tiko. I Ratu Meli, keda na vakarorogo tiko. Era dau lai volitaka dina sara ga na qele. Io, na qele ya, baleta keitou qai muria na lori ko a keli mai Wailoku. Ratou lai buluta sara tiko vua na kabani basi Tacirua. Ko ira. Io, ke balebale sa da kila ga, ke sa bulu vaya, ke bale e voli ya. E voli. Ratou voli ya. E? Dua tale kelikeli ratou a cakava mai Cunningham. Me ratou kelikeli sobu mai. E vinaka ni o ka gone vei au, au tiko mai Amerika, ko gone vei au, au tiko ga na koro. Ko sa qai lai tarova. Sa qai ratou lai bose, sa qai tukuna na nodratou loya, e dina tiko koya. Sega ni dodonu me ratou kauta na qele i tuba. Sa qai ra kau mai na qele ya, sa ra qai mai bulu dua na vanua, keitou sa qai mai biu kece na vanua i Wailoku, dua na gaunisala i Wailoku i ra ya. Sa dua na qele sa cere tu kea. Ya gona na qele na kena ko keli mai ya sa qai mai maroroi kea. Be se cava keitou qai vakayagataka kina, keitou vakayagataka, baleta e neitou tiko, e sega ni rawa ni kau tani me volitaki na qele vaya. Io. Io. Sa rui vakasama bibi ya vei keda na vakarorogo. Dua rawa ni dau keli mada ga ni vakata. E, Io. Io. Ni dau kili tiko ya. Io. Ni se soso tiko ga ya. Io. Ni gauna ni levu ga sa lima, sa qele vinaka tu. Io. Sa lai vinaka. Da qai raica, io, era kauta na nodra lori, io, na kabani, contractor ga. Io. Ni ra kauta na qele, era lai, io, nomudou tiko, e volai vei kemudou. Io. Io, era lai tara tu na kena. E toro, lai volitaki, e tabu, meda kila tiko, na lawa e tiko, e tabu ni volitaki na qele vakaitaukei. Tabu ni volitaki na iqoliqoli. Io, au sa raica e levu na vanua tu qo sa ra volitaki. Na iqoliqoli mada ga, ko siro yani qori Laucala Beach. Ya na iqoliqoli sa volitaki tu. Ia e tabu. Ia kevaka me a dua na tribunal me a kaya ke ra rawa ni dua na veilewai vinaka i kea. Ia, na qele vaya, e. Qoliqoli, sa da kila tu na qoliqoli e cava e da tavitavi kina, o ira na noda qori mai na tebara. E, na kuka, na cava soti da bula kina iTaukei, i wai, bati ni wai, e wili tu vakaiqoliqoli ya. Na veidogodogo, e a wili tiko vakaiqoliqoli. Ia era tabu ni ra bulu, tabu ni ra volitaki. Ia sa caka tu nikua sa ra bulu, sa ra volitaki. Ia, e a tabu. Tabu tu ya. Na ka sa caka tu ya sa tabu tu. Ia, baleta ga ni matanitu sa da rai vakasarasara tu ga na taukei ni qele, sa ratou cakava tu sa koya. O cei me cakava kina dua na ka? Sega vei keda na ilavo me da sauma dua na loya. Sega na ivakasala vinaka me soli vei keda me da rawa ni veilewaitaka na veika sa yaco tu ya. Sa da na mai sarava wale tu ga. Ia. Ia na ka sa levu na ka sa vaya sa yaco tu i Viti na gauna vei keda na itaukei ni qele. Ia, sa donu gona kina me da raica vakayalomatua na noda qele. Baleta na qele ga iko sa solia vaya, sa vakaweleweletaka, ia sa lako sara tiko ga vakadua. Sa na sega ni rawa tale lesu mai, e? Ia. Vinaka vakalevu, vei keda sa sota tiko mai, vinaka vakalevu, noda vulagi Ratu Meli. Tale na vakarogoca tiko na tukutuku. E dua na taro qo au kila vakabauta. Tu qo e via taro sara mai vei kemudou na itaukei ni tukutuku qo, vei kemudou na tukutuku mai Wailoku. Sa qai tiko mo vakaraica na taro tarogi mai. Darwin Sale. Ko taro tu ga mai na live stream nikua. Tiko ga ko kila qo beka. Dua, ni sa bula vinaka Ratu. Dua ga na taro me baleta na qele vakatamavua ni tukutuku e Wailoku. Sa dina beka ni tukutuku sa vakasavi oti tiko mai vei keimami. Ni sa vo ga e 16 na yabaki ni lisi. Ka ni sa na oti ga keimami sa na dui vaqara na vanua keimami sa na lai tiko kina. Me vaka ga ni keimami sa wilika tu qo me home, se na tikotiko, sega soti na cakacaka vinaka, kana volivoli. So vei kemuni qo sa tu sara tu ga vakagone, sa sega na ta, sega na ma. Kuru tu i nuiqawaqawa ni tukutuku caka vukavuka, keimami sa rogoca tu qo. Sa nuitaka ni na vakavakasama tiko, lomatarotaro sara tiko vakabibi, sa lako sara tiko yani qo mai Wailoku. Ka beka qo beka dua na dua tikotiko mai Wailoku. Io, io. Ni vanua beka se cava? Io. Vica tiko na itikotiko mai Wailoku. So ra soli tu ena kerekere. So e lisitaki, e vica ra na qele ra lisitaki tiko qori Wailoku. Keitou veiyala tiko vakalailai vei iratou na sa ratou taura tiko qo na Bidi. Sa Bidi subdivision, e. Io, veiyala tiko kea na neitou qele vakaitaukei, vakamataqali, kei na qele ko a mai freehold, ko a mai taura o Bidi. Se bera niu goleva na vanua oqori. O Bidi a mai taura e liu na vanua ya o Mingting. Na gauna sa mai tarovi kina na volitaki qele vakaitaukei, va na lawa na Ordinance of 1905. O ira oqo sa ra qai volitaki qele vakatotolo. O ratou na meya, o ratou na sovea ni matanitu, o ratou na kai Idia, o ratou na Bidi, o ratou na Mingting, o na kai China, o koya a meya tiko i Suva na gauna ya. Sa mani taura kina o koya e dua na iwase ni qele levu ya. Ni se bera ni enforce taki vakavinaka na qele ni tabu na volitaki qele. Ia, a tabu ga mai na volitaki ni qele. Baleta ni qele sa nona tiko na koloni na gauna ya na Ranadi. Sa qai mai duri na lawa na 1880. Me sa suka mai vei keda na taukei ni qele, na noda qele. Mai vakaduri tale dua na lawa na 1905. Na gauna duri tiko kina na lawa ni ordinance ni 1905, e caka gona kina na veivoli ni native grant. Koya ko mai taura kina o Bini dua na qele levu, beta makataka o Mingting na kai China. Na gauna oqo sa qai mai tiko vei Vidi na ika, io. E? Sa qai mai taura tiko o Vidi na gauna oqo na O Ratu. Io. Daru mada na daru ka na connection beka. Ka vinaka tiko. Vinaka rorogo. Rorogo tiko beka ga mai. Kevaka e rogo vinaka tiko yani. Io. Ni vosota. Rogo wale ga. Me na qai Ia, ni kua ni leqa, ni yalo vakacegu tiko. Ni da nanuma tiko na lewe ni vanua. Sega ni cakacakataki tiko vakadodonu vei iratou na NLTB me qaravi kedatou vaka. Sa tu qo vei keda na qaravi ga koya na bisinisi, e, rawa ni Okay. Rorogo, e on tiko. Meka. Rogo. Check tale mada. On tiko? Io, ni vosota. Sa rogo tale beka ga ni qo na tou na engineer, tou na engineer, tou sa signal tiko mai ni sa sini rogo tiko beka na noqu vosa. Io, kemudou mai Wailoku, au vakamacalataka tiko, e. Dou kosoti ni lomaleqa vakalevu baleta na qele dou sa dabe tiko kina qori. Au na qai saga meu raica se dou lisi tiko i Tamavua, se dou lisi tiko vei Bidi, e. Ko sa vakamacalataka na imatai ni nodatou segment na macawa sa oti ya. Dau vinaka me da raica mada i liu na noda kaukaua, e. Da raica mada i liu, da vakadeitaka, da qai raica na qele cava e dabe tiko, e. Vakabibi o ratou qori mai Wailoku. E vica na qele a soli vavanua tu vei iratou. Sa mai oti na neitou kovukovu, sa qai soli tu vavanua na qele. Io. Au kila me ra kua ni lomaleqa taka sara vakalevu na gauna oqo. Se votu 16 na yabaki. Lesu tale tiko mai qo i Viti mo mai qarava na ka baleta na qele i Tamavua, baleta i Viti tale ga o ira dau gadreva na veivuke. Au na tovolea na noqu igu taucoko mo na veivuke kina. Io, sa vakamacalataka tiko ga oqo na duidui ni qele, native grant, sa ra mai freehold tu, na qele boro damudamu, sa da mai kila tiko qo keda na Schedule A, Schedule B, e? Ya na qele ko sa mai taura tiko na matanitu, na vuku ni bula raraba, sa mani oti na bula raraba se bula vakailavo ni matanitu ena tiki ni qele, a ratou sa mani taura tu ga ni vakadua. Io, na veiqele vaya, e. Io. Ia, da na dikeva tiko ga na kena lawa, e vakabibi ga na kena lawa. Da na raica tiko na lawa cava sa vauca tiko na qele vaya na gauna oqo. Ia. Vinaka vakalevu, keda na vakarorogo tiko mai, au kila Ratu sa rogo vinaka tale tiko. Sa ra vakadeitaka tiko mai ni sa rogo vinaka sara tiko yani. Keirau vosoti tiko yani kevaka e so beka na itukutuku veilutu tiko beka. Keirau na qai sa vakarau tinia tale na bogi nikua me keirau na sum up taka mai na veivosaki. Keirau raica beka yani so na ka keirau nanuma ni na rawa ni vakananumi tale vei keda. Vakabibi vei keda na sa qai sema tiko mai. Nuitaka ni sa saumi tiko yani na taro vei keda na lomatarotaro tiko mai. Au kila ni keirau sa tomika tiko yani e vica na taro era tarogi ena bogi vinaka nikua. Au kila ni vuku ni network, na vuku ni draki, e qo e dua na ka e dau yaco vakalevu e Viti. Au tara dau vakayagataka na Starlink, e dau levu na gauna e dau drop kina na signal. Se bera tu ni stable vinaka sara tiko na so na network providers e Viti. Vakabibi ni dau vakaturu buto na lomalagi. Se dau tau bi sara na uca. O Viti, vei kemuni na tiko mai valagi, e bau via tau vinaka toka na uca edai. Sui vinaka tu na noda veidelaniyavu, ra bula, ra marau tiko na veika bula. Io, vinaka, au keirau nanuma me keirau sa na biuta mada ga yani so neirau closing statement. Keirau sa na tinia tiko kina na veivosaki sa balavu sara tiko. Raici ni tou produce tiko vei dua na aua, Jone. Na time, e baleta ni stop tiko, e? Oi, okay, donu vinaka. Vinaka vakalevu, noda vulagi. Au kila ni da marautaka tiko vakalevu na veiwasei ni Ratu Meli. Sa totoka. Veivakararamataki. Vua e dua na kena dau ka sa vakawilika, levu na nona research sa cakava oti. Ka da vakavinavinaka vei Ratu Meli ni solia na nona gauna me rawa ni mai wasea vata kei keda, keda na kawa iTaukei. E so na vakanananu e maroroi tu mai o koya na vica vata na yabaki, me qai matai ni gauna era dau wasea tu beka ga vakavuvale vei ira na veitokani. Nikua sa da mai rogoca tu ga na lewe ni kawa iTaukei vuravura. E sa na 14 era rogoca ka ra vakabauta ni na cakacaka tiko na Yalo Tabu vei keda na kawa iTaukei me da raica na veivanua eda rawa ni da cavuikalawa kina. Vakabibi ena kena caka tiko na cakacaka ena gaunisala dina, dodonu, savasava me qaravi kina na veika ni toso me baleti keda. Ratu, dua beka ga nomuni tatau se vosa ni vakananumi. Vinaka, ni otioti ga ni ka au na vinakata meu na vakamacalataka, se bera ni daru sogota. Donu. Au kila na macawa sa oti au cavuta toka ni kemuni mai yanuyanu sega nomuni qele. Ia. E qele lalai. Ia, ia, nikua au na vakamacalataka ni kemuni mai yanuyanu e rawa ni levu taudua beka na nomuni qele. E dina. Ia. Ena vaqo na ituvatuva ni noqu vakamacala. E tiko na qele eda volai kina vaka mai na iVola i Ka Bula, ki na registration of native landowners boundary, e? Koya ko laurai na noda suvasuva, e? Ia, na ikarua ni wasewase ni qele, na qele ko sa toro tiko na matanitu na gauna oqo. Ia, meda kila vinaka tiko na qele sa toro tiko na matanitu na gauna oqo, eda sema tale tu ga kina o keda. Io. E levu vei keda e sega ni raica na concept qo, e? Io, au na vakamacalataka qo. Eda sema vakacava ki na qele vakamatanitu? Okay. Taura, au na taura na tolu na division qo, e? Taura mada, lesu tale i muri, na noda volai na Vola i Ka Bula, kei na naba ni noda Vola i Ka Bula e semati keda ki na qele vakavanua se na qele vakaitaukei. Io, na qele vakamatanitu vaqo na kena isema. O keda na Vola i Ka Bula, o ira na rep-taki keda tiko ki na qele vakamatanitu. O ira ga da digitaka i ke, era lai lewa na qele oqo. Sa dina. Kena ibalebale, ya ga na keda isema i ke. Na qai lai nanumi keda mai o ira na digitaki i kea. Sa qai dua tani tale na veitalanoa, e? Ia. Sa dina, sa. Ya na keda isema o keda ki na qele vakamatanitu. Kena ibalebale ni da sema tiko vaya, keda sa sema sara ga tiko ga kina lewe i Viti, keda na voters. O ira ga na mata da digitaki ira oqo, o ira oqo ra lai lewa tiko na qele vakamatanitu. Dina sara. So na gauna da vagataka tiko qo na vosa na matanitu. Ia da taroga mada, na cava na matanitu? Dina sara. O keda ga. O keda ga. O ira ga ko da vakadaberi ira e loma ya. O ira na matanitu. Baleta na matanitu na vosa wale ga. Ko e sega ni tamata. Na tamata ko da representative, ko da biuti ira e loma ya, ra lai lewa na qele vakamatanitu. Na kena cicivaki na qele, na ka taucoko, ra lewa tiko qo na qele on your behalf. You put them in there. Eh? You're not putting them in there for them, for us. Ia sa mai veisau tiko na gauna qo, e? Once we put them in there, sa o koya sara ga. You wait for the next election, e? Sa ga o koya, e? A kila ko, au sa vana me ko steady. Sa dina sara. Io, vaya, vaqo, dua tale kena tukutukuni qo. Na gauna mai tiko kina ke se bera veidigidigi, au na vosa tiko ga na vuku ni qele qo. E sega ni vosa tiko qo baleta dua na party, se dua na representative. Au sega ni dau politiki vaya. Au vosa tiko ga na vuku ni qele. Na gauna drau dabe vata kina e dua na rep, mai vosa tiko, drau to sara tu ga na gauna ya. Vatu qo. Drau lako, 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 sa lai dabe o koya. Na vanua ga sa drau lai raica kina o koya na qele, sa qai lai coqa lesu mai o koya. E? Taura na concept ya. Ko sa qai coqa lesu mai, sa mai tukuna o koya, sega, qo na nona matanitu. Ia i vei na nomudrau a sala vata yani qo, mo drau lai yaco i kea? Taura na kena vakasama ya. Dodonu o ira qo, drau sala vata tiko, drau sala vata tiko vua na qele ya. Drau lai veilomanitaka na kena cakacakataki na ka ya, baleta o iko a ni biuti koya i loma ya. O keda, na lewe ni mataqali, na lewe i Viti, da kauti ira qo i kea. Me ra lai cicivaka na qele. Na ivosavosa dodonu me ra cavuta tu vei keda na gauna qo, na noda qele, na noda qele na matanitu, na noda qele vakamatanitu, sa keitou cakava tiko vaqo. Na vovo ni qele ni matanitu, dodonu me ratou vakaraitaka tiko mai na cava sa yaco tiko. Vovo ni noda qele vakamatanitu. Noda qele vakamatanitu. Dina sara. E? Sa va tiko qo na kena ilakolako. Sa keitou gazette qo. Sa keitou cakava na valenibula i ke. Na vo ni qele mai kea, mai Nadi, mai Lautoka, mai kea. Sa cakava qo na nomuni mata vua na matanitu. Me rawa ni solia tiko vei keda dua na vakasama ni oi, e noda tiko na, noda vata tiko na qele qori. Qori na keda isema ki na qele vakamatanitu. Ko sa taura tiko na matanitu, e? Sa matau tiko ga vei keda na matanitu. Io sega, ra tamata tiko ra cakava tiko na ka, e? Ke bale kemudou yanuyanu, ko dou sa biliga mai me curu mai loma ya. Sa koya sara tiko ga. Sa koya sara tiko ga. A me noda qele vata kece tiko ga ya. Io. Vinaka ke sa nanumi keda toka e ni a biu mai kea baleta me mai noda vata na kena ivotavota, e. Io. Koya ko tukuna kina, me da kauwai tiko kina. Kemuni mai yanuyanu, kua ni tukuna tiko vaqo ni sega nomuni qele, sega. Nomuni qele sa yaco mai dua nomuni mata, me mai cakacakataka. Se koronivuli, vakalesuya tale vei kemuni. Okay, na koronivuli qo, sa keitou cakava qo, baleti kemuni na tiko qori. Na valenibula qo, sa keitou cakava baleti kemuni na kauti keitou mai loma. Dodonu me communication ya, dodonu me caka tiko veigauna taucoko, e? Io. Se vei ga na vanua e kau cake mai kina e dua na mata. E dodonu me vakalesui tale tiko yani itukutuku. Itukutuku. Ni ka ratou sa mai cakava ke. E? Ia na, au vosa ga baleta na qele, na vanua da connect keda kina vua na qele vakamatanitu. Da connect keda i kea, vata na vei na vanua da connect keda kina vua na qele vakaitaukei. Voli ka bula. Voli ka bula, na da naba, kei na da qele. Io ka qo, na rep, ka bula, na ka digitaka. Digitaka, kei na qele vakamatanitu. Ka na voli ka bula ya, Ratu Meli, ya vaka eda kawa iTaukei. Kawa iTaukei. Ko ka dua ya sa raraba. Raraba sara. Io, keda raraba. Kawa tamata kece i Viti, sa da biuti iratou qo, me ratou lai lewa, se ratou cakacakataka na qele qo, ena vukuda. Eda wili kina vakataukei ni qele qo. I ke, na karua ni wasewase qo. E? Na taura kena vakasama. Io. Totoka vakaoti, totoka vakaoti, sa rui, au vakabauta ni levu na gauna, Ratu, vei keda na sarasara tiko mai, keda vaka da rai tu na matanitu, na vosa na matanitu, vaka me dua tale tu na external force, vaka me koya e dua tu na tamata levu. Io. Keda qai tamata lalai tu. Io. Da sega ni kila tiko ni matanitu ya o keda ga ya. O keda ga. O keda tiko ga ya. Io. Au dau vakayagataka tu na vosa oqo, na gauna ni veidigidigi. Io. O tu na matanitu e sega na nona ilavo. Io. E sega na nona, keda ga da vakaiyautaka tiko. Io. Na matanitu. Kena ibalebale dua na gauna vei keda na vakarorogo tiko mai, dua na kaukauwa levu tu vei keda. Io. Dua na kaukauwa levu. Da raica na kaukauwa ni dau gadrevi, e dau lakovi mai. Io. E lakovi sara ga mai na kaukauwa, e meu sureti. Io. Na kaukauwa ko, da sega ni kila tiko na kaukauwa ko tiko ena nomu matanipeni. Io. Ko mo toqaya. Io. Keda dau vakawalena na dua ya. Io. Sega, na dua oqori sa lai drau, udolu. Io. Ko na dua oqori lai cau ki na nona lako ko na nomu mata. Io. Ko mo qai lako i loma. Me lai raica na qele ni matanitu, e? Me lai dina sara. Na qele ga, e? Na qele. Io. Kila ni dua na gaunisala vinaka ni da veivakararamataki na. Io. Bogi nikua me da kila ni qele vakamatanitu se na matanitu, ia e noda tiko ga. Io. O keda tiko ga. Keda tiko. E sega ni o koya vaka me dua na tamata tani. Io. Ia o keda tiko ga, dodonu tale ga vei ira na sa da digitaki ira i loma, me ra gole i loma. Io. Me ra kila tiko ni ra cakacaka tiko ena vukuda kei na vukuda. Io. Totoka vakaoti, totoka vakaoti, totoka vakaoti. Donu vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Ratu, daru sa na tini yani. Sa donu. Na bogi nikua vinaka vakalevu. Kila ni na kevaka mai dua tale nomuni tatau. Au vakananumi beka. Io, sa noqu tatau ga sa oti tiko ya, vei keda na taukei ni qele, nanuma tiko na nomu qele, nanuma tiko na nomu kawa tamata. Nanumi ira na luvemu. Se ra sa toso cake tiko mai qo na veivakatorocaketaki. Sa levu tiko na veivale na ka. Io, raica tiko na vanua dou na bula kina, ena vakacava, e vinaka tiko, vinaka na vuli, e dua na ka au na via vakadretaka tale ga ni se bera ni oti na daru veitalanoa. Na vuli. Sa kerei kemuni na taukei ni qele. Kua ni da vakanuinui ga ni sa da tauri lisi levu tu, o, ia sa kua na vuli. Da na ilavo sa lako tu ga mai qo. Ia, da kila tiko na vuli e kauta mai na rarama vei keda, me da wilika kina na veika e yaco tiko. Da wilika na dei vola ni qele, da wilika na cava e yaco tiko na matanitu, na ka e kauta mai na vuli, e. Dina sara. Sa noqu kerekere ga vei keda na kawa iTaukei, na taukei ni qele. Da saga me da vuli, me ra vuli na luveda, na makubuda, e. Da kua ni vakanuinui sara va na qele. Sa tiko na qele, sa maroroi keda. Sa da na bula kina. Ia sa qai vo ga na da kila na qele. E rawa ga ni da kila na qele kevaka da vuli, me da wilika na kena ivola. Koya beka ga na iotioti ni noqu vakadre vei keda na taukei ni qele. Au vakavinavinaka vei kemuni kece sara na dau vakarorogo mai, na kauwaitaka tiko na ivatavata qo. Kevaka qai so na taro ni vinakata, ni na qai message mai vei au se vei wekada qo. Me rawa ni matata na cava tale ni vinakata mo ni rogoca, ni se bera ni keitou na toso va na veiulutaga tale se ra tiko mai qo e liu. Ia, koya beka ga na levu ni noqu vakadre, na noqu ivakamacala, au sa na vakamoce tiko yani, ni moce tiko na wekaqu na lewe i Viti. Vinaka vakalevu sara, Ratu Meli, na nomuni takitaki tale vei keimami ena bogi vinaka nikua. Au kila ni sa matalau, e sereki kina vakanananu, vakararamataki eso na vanua e buawa tu. Vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni da mai dabe tale ena dua na kena gauna lokuci vaka oqo. Kila ni levu beka sa qai yakavi tiko beka oqo ena vanua ni vakaitikotiko kina mai Amerika, vaka kina mai Australia, Niusiladi, e Viti. Sa oti toka oqo na 9 na 21 na miniti. Au kila sa gauna oqo sa soka vakamalua tu ena waqa ena noqu moce. Vakarau tu na cakacaka ena siga ni mataka. Sa keirau vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni taro, vakavinavinaka tiko yani ena vuku ni veitokoni, wale ga ena sarasara, vakarorogo, ena vuku ni veika e cauraki tu yani me veivuke tu vei keda na kawa iTaukei, ena vuku ni noda na qai lai vakasamataka tu beka, da qai lai bosebose ka beka, vakaitokatoka, vakamataqali, vakalewe ni dua na yavusa, dua na koro, dua na yasana. Sa na rawarawa, sa na rairai veivuke tu na veivosaki ena vei episode sa lako tiko yani, karua ni episode qo, ena vuku ni nomuni na qai lai veivakararamataki tiko ena nomuni dui vanua ni veiqaravi. Vinaka vakalevu sara kei na vuvale vinaka qo, e Roko na vanua na vuvale, o Roko na Durucoko, na kena iTaukei, ena noda vulagi tiko ena yakavi bogi vinaka nikua, na itikotiko, vaka kina na vanua, na neitou studio. Sa totoka sara na cina. Vinaka vakalevu vei iratou na dau ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Sa au nuitaka ni na so beka ga na leqa lalai beka ga e sa isaluwaki tu ni production vaka oqo. Na rorogo so na gauna dau lutu beka, na network issues. Ia da masulaka tu vua na Kalou me na rawa ni qai lai sarava tiko. Kevaka ena drop na sikinala, ni rawa ni qai gole tale mai. Ni oti ga ni sa na load, upload kece na video, ni qai rawa ni sarava tale mai. Nomuni taro, rawa ni vola toka mai nomuni live comment. Page, na Veivosaki. Sa create-taki tiko na page oya. Na oti ga e 90 na siga na kena sanction-taki, sa na rawa ni da na live ena page ya, me da na qai veivosaki kina. Nomuni dau ni veiqaravi, Lesi Vanua Vou, noda na vulagi, Ratu Meli Loki Tunisau. Ena vanua vinaka oqo e Tamavua, sa keirau vakamoce tale tu yani. Ni kalougata ena vuku ni veiqaravi ena macawa mai oqo. Vakanuinui vinaka tiko yani kei na nomuni dui vuvale, kei na vanua ni vola ka o bula kina. Ni kalougata tiko ena vuku ni bula ena macawa sa tu e matada oqo. Me vaka ga na kena ivakarau ena gauna ka tarava, me da na qai veirogoci.